Oke, lagi beres-beres, nemu ginian nih dari Denso lagi. Ini masih standar nih. Ditukar ini bagus kayaknya suaranya nih. Yuk kita rakit pakai relay. Relaynya juga nemu nih. Ini masih bisa, ini masih fungsi nih. Tuh. Oke. Relay 4 kaki pas banget dah. Kita tinggal sambung-sambung aja.
Oke, yang terakhir itu tinggal ini aja ya. Tadi satu kabel itu langsung ke aki. Kayak ini dia. Ini digabung. Ini satunya itu punya buat ini ya, apa? Extra fan. Extra fan buat AC. Jadi digabung aja biar satu kabel. Satu ini. Apa sih namanya nih? Ya itulah, pokoknya satu itulah. Jadi nggak kelihatan seliweran. Ya. Oke, kita tes aja langsung. Apakah klaksonnya berfungsi? Nah, ini dia relaynya. Dan ini klaksonnya 2 di sini. Ya. Klaksonnya berfungsi atau tidak? Coba, Bu. Press the horn. Ya, I wanna hear. What? 2 or 3 times. Okay. I'll wait. Pasang. Okay. 1, 2, and last. Nice. It works. From Denso. Bagus suaranya. Good quality. Yeah, nice sound.